ngale kene la ni ko na be ne be se ka sira de aka tentru ne ne nana ni sharia min ye na tumbe jigin ngono na tumbe daga kono ko mogo ki tentru mogo ye no tumbe be ne alakara sallallahu alaihi wasallam ne tuna fo frumuso ye u cheye o ye o fe o ku tentru cheye o ku tentru cheye ne tumbe o fo nasra atmbe daga nyengo la se mogo ma ngamanya mariya wala afamunawa nina yahuda o jabira silame mun tunye kira kanu de tumo blalawa nyanyi nga alakama alakira kanu de mo kuma ndo dawa e kala jeke no na unte keleyon wallahi uyi alakira kanu kase degere mimma akabu haklima abubakar laje radiyallahu anhu akakira kanu sira degere dola kafru ye bembeke dom na ko muhammad ko banto dobi abubakar radiyallahu anhu ayash ajani ko katun alakira ko nene de bi faranyonga mo ko mun ngolo nyinin todo ne jena ino ka kenyo to ma nyoy o ko yere jena ni sayai chatewa mami ne kebako uye alabla koni mami sera kanane kiran shuye wal ma nyena mai nyame keme bidima mba finyene fonna tabaw daji shulula kira ngolo nyinin kama wallahi abagari yo o danger ntoye katwa ko utara dokuluwo kono ku dogo no sigara ala ko nade abagari ya sin defense kira walijuke sallallahu alaihi wasallama ka kunge kira ka ngorodo pitiye ngorodo nai ikundanze nga kira mensigi ebesunoko ikundanze nga ala kira ikunda abagari senga abaka sunoko abakar de sigilendo utoro la abare wodo e kulula kuluwo ay fenyena ma be wono fenyena ma don wodo aya sene dawo wodala doko sa doko bunde ni ngoson jaw de be woni kono o bo wati sera o mako jola kene malala abakar ya senga ko kadatu akwat kin fen nana ka bakar ki wallahi baga bega yelafi nga dimi mimba ka kira kanun koson sallallahu alaihi wasallama ki lama ngata kira ka suno bi tien ale kira kanun kama ale bi dimi kun akani lama kira ka suno ka tien wallahi anta ekloin tenun ta esbey anta ekloin nun ta esbey billahi kira ki se na unsenga ni ala cha ni mene yanki andi tanu ka bansenga mene tede limo ki siga anunga pau kambe alawuli limo ngango so de bega ni ki bundel le bega ki atora ti da nyeji de jigina ka o tonti kira ka do kobe kira soro la ka do mimbe ka soro ka wuli no tale ki lamaka ko kira ka sundo ka che fiu ada nya ko la kala jere islamau on tani nun tay kele Allahu akbar ngodobe olu ya akun kan nagabli ka da farla ka suma ha suma ko kira ni ntese tasuma kan jeni fo an golo shishi mbo korodo ni juwali juken ni neni niye katise odo koson kira kanu kama wuna na fala kira sallallahu alaihi wasallam eta to anga sujudu ki sawa ala kira ay jabi mindi o e hadisala korneta jabi flani ako maoma nala sebe jige ka kodon di makiken na bimayi atisika be e tune ka fo mo ye ko kenga join etse ko fotu sujudu min bilani ala batodo ne nabi wan nana fo koko kale ye obeke damasa de ye okore nabi man jena sa ka yere ke ala ye ajena sa ka ala ni oro ko ka kale ye ala ko kale ye sebe jigi mo kan ka famu di ma ki ken nabi ma etse ka fo
nabi ma nga projet mi kana jon anga bonyon bato la anga ta damasa bato ko ka jon ga bonyon na bato la anga ta ala bato la doga fo ka fo ciden doni do foronyon konna o kerawa wallahi ciden shima fonyon konna korana de korafoto de ye ni hadisa fiye ka kla ka korana aya fiyene o fleni ye ala kra sallallahu alaihi wasallam ya nyina fe de kwanganten turu iye ki fo de sujudu yi ala ye jabi mi de ko de ni ko kitabu jigina min ka famu dama ka kla ka ke no nyo tsa ka fo mo ko ye kwa ye sujudu kenye sabu sujudu e bato yi ko nga abafo kunu rabbaniyin ayeke ala mo bawye ayeke ala mo bawye Silamo anga dinen ngono ben yini nendo ne mo ma silamo ka beni kilinya ke hamiye e ka do ka fo ala kra sallallahu alaihi wasallama aka dinen bele bado taraki to ben yini nendo kilinya yini nendo ngai ka ala je dinen fana che fodi dinen wala ko nyuma ina fala ba fetu min subhana ina fara kraba fetu na sallallahu alaihi wasallama be kelengena kanga je o kafo chate be kanga je noy me yo sujudu yero eni sujudu te danfenni roy anga dinen kono ala kra shari'an sallallahu alaihi wasallama sujudu ti kalam mashi abada wallahi ala kra ma soama amma mashi nyamariyan nai hadama dendi bunya dogre menini tiklenyi ako ale ala ye kitabu de mo ma ka famu dama ka ke na manye o to son ka fo mo ye ko o ka o ten 3 le ye to son ka fo ko ka le bato afle adima fam aye no famu ke na sore na ma ti se ka fo kai aten trunye na sore chidin ti ka fo kai aten trunye kerengana bolo mandabi nonga almamba chidonga almamba ala kra sallallahu alaihi wasallama ne ala kokate daga oye o ka fo kwanganten 3 leye tembe turu jongara yeble akanga turu magarewa ne kanto yoronna kangara mo wele kanto yoronna kaslama wele nimbara ntambe kamo mo segere iyera yene mo be sujudu biye iyera yene mo be roku kiye kari korna ayante ka de yoro kala je ka koro kala je wallahi ini bunya kaka ini karama kaka nga ini sujudu manga ini ruku manga amanga ke iye itatede ebisega bunya kasoro ruku makiye ebisega bunya kasoro sujudu makiye ayala jeban aw mena misri kono ya ka sujudu ke ala ye subhana kana misri kono ya ka ruku ke ala subhanahu wa ta'ala ye ashima sigala ko ruku ye bato ye ashima sigala ko sujudu ye bato ye era ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in otawa ama be okawa be kanto yewa o edume kila ka sujudu ke mo be sujudu ke e angara mo be ruku ke e angara mo o be ka kenyene eski ba don ala ka waliju yere ala ka jonyuman te sona bunya sugu do ka jawa ta ka daleka wallahi kana ke fe mo bolo mo ka le bojoyala ka bila ala ya plasila ala ka waliju besrana yere korotanye ni alkune mamema mo bo tentreki enyene mo bo ruku ke ka doeka ni ya jato tala jere choroban mini kasila shetana koni abini kasila notre nya misali di awmaya donkeli karamo kamo ni bunyani karama kanga do karamo ka sabu karamo yere joy foloma alna fa amana nas andabe na soma odi mo mi dine kalan ka do nabi ka mo kala ala ka ala yira mo la angata ala fe odi karamo yi oho andon to ala ka sokono yanyi ni ka salama be ibe joy yoro la nabi do ala ka bongono eseu andon to misiri kono ani ruku de bi donwa ani sujudu de bi donwa otan don to ala de kan wa nyanyi ni ga ala kama na memba kan na kanya ado to misiri kono
ambe ankle chay kadu chante anga fula mabo amambri amasujudu ke andon to misiri kono ni esige antumanga wele kafa amma ko ladabu balu antumanga wele kafa man ka mo bunya bal ala bunya balu ko saba ondo na misiri kono ama ruku ke ando na misiri kono ama sujudu ke misiri andon to misiri kono andon to do alaka o na ando na misiri kono anjole o make dogana may alama nan don to fana do na eka karamogo ani alimami anjole o manka ke basi ema sabo anjole dona alaka subhanahu wa ta'ala amakewa menati la mago dona ini bonya min kaka ini karama min kaka o kanka kiye nya fawiye karamo mo meka anye min kata Allah subhanahu wa ta'ala fe anye fen fen kiwi ya kadogo sarala e dona karamo kanta itara kata mobile clé dama karamo ke o itai inu kaka o ibunyale karamo ke don nana anana funyena ko malo toni kiren jigine flani o yini ka kalando tai karamogo o ye bunyai eno kaka tabe be ga minda ama no e agire srai na no soro domina oni ni siki danyongoro million diraima karamogo eno kaka milliard diraima eno kaka na karamogo chen yere la ini batu mangande min fana manga digila de eni batu kaka wa eni batu manga eka bara mana wuli silamaw kanga ke o kingo e foke lafiya ne koko chune ka silamaw kango beta ke lafiya kramo ni de bonyan me mo kanu tentere ke eye mo kanu dadguma e ki daji tolu kuna ha e kramo adenye ko rekala jede e be fe mo ka ke joye mo be ka minke sa o be fendo yira sa o be ka minke ala ino teka ke sisa nyini nga ala kama mfa nyini nga ala kama mba aya danya ko kalaji mubika ke ala ina teka ke wi ni mi folen fleni ese kele kuma doa sabotel ko kuma doa ote wallah ote karamo kal joro e munye kamo nyebo jena kamo nyebo nyogon batola ko nyeshi ala kelen pema ay ala kelen pe bato karamo ya bunya soro sababu deni ala yoro karamo ka korota soro sababu deni ala yoro menana na fo karamo yere de kembe ki choko fanfembe ke ala yo bebe ka ale ati dimi ati foi oh ni mo gom ko dadla ena nini ena sabote ka fo ka ote mo ko nyumankola karamo so joli kadema ote ebo karamo mobili dilema ote ebo wari dilema ote ebo ha ko fama min ke ala en kantenda duguma fanga antenda duguma e ka do ka fo korota lendo ni be e ka do ka fo kabo be eni tita ire tentoi itentoi ala kama kan to tita ire awoni ya fo aw komo mumbi nawe ya an kilase ka fo an de kolagbala mo ye an dai ka fo wa ma ala rasul illa al balagh ala seko nyuma ko fora ala de batola fengerati batola jigi de dalala kan fengera jigiti dala ala fengera kan ala kilempe de delila fengerate delila aya shulula ala de ye kan tentru ala yo tikela fengera ye afolen fle Allah subhanahu wa ta'ala ku faman sha'a falyu'min na wala kanya na mamin ja ko ikaso wa man sha'a na mamin fanaja falyakfur iba akonga ikado inna a'tadna lidh-dhalimina naran ko ngoni ba magantu to kebao ngoni yetala ben yede kawa ko emi yoro do la da madin ibi sero do bi joro alaka kalili kan wajibera do kan gaba ay kal ka bi jahannama faw billahi bifa odo ko sala ko dobu ka nyene maya keta foka taw safala ka ba unyeka saya meleke manina si akuna domina Allah subhanahu wa ta'ala ko wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid ako sayam sikara o mananna ko de tefebe bolemiya ako laqad kunta fi ghaflatin min hada ako sayakum min fulani laharata min fulani etunyine menko fakashafna anka ghita'ak falakam binyaka
tiɲɛ mina baliyala tiɲɛ ye baliyala an y'a fara kabini ɲɛ kan bi fabasɔrɔ yawma hadid i ɲɛ da ka di bi kosɛbɛ i ye tiɲɛ bɛɛ ye a tɛ fɛn ɲɛ bilen i ye fɛn bɛɛ faamu sisan a tɛ fɛn ɲɛ bilen ala kana an ta kɛ nin ye han ala kana an ta kɛ nin ye nin y'a fɔlen a ko